بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على خاتم المرسلين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na lapit tano sa paganayan a nauna-una a episode tano sa niya ba a series a pantag sa manga tanda no kabangkit no dunya, na lapit tano ron i mapangagian tano siya ba, atawa kaya tano mambitiara siya ba so manga maitek a manga tanda ago so manga masla a manga tanda. So manga maitek man a manga tanda na lapit tano bon i dua ka klasi. Manga maitek a manga tanda a nanggula den, ago manga maitek a manga tanda a da pan nanggula. So nauna a episode, so episode 16, 16, nalabit tano ron ba, atawa ka tu den ba i last a nalabit tano ron i manga maitek a manga tanda a nanganggula den. Wa bi'idhnillahi ta'ala, punan atawa ka pun sa niya ba episode, episode 17, 17 a episode na malabit tano den siya ba so manga maitek a manga tanda a da pan nanggula taman saguna. So manga maitek a manga tanda a nanganggula den a nauna den a manga nalabit tano na nalimod ko intu ba sa 75 ka tanda. Sa maya saguna episode na pagepon tano den sa ika-76 a tanda, bi'idhnillahi ta'ala. Ika-76 a tanda a da pan nanggula taman saguna, pangangatan tano pan i kanggula nin, pangangatan o manga Muslim pan, pangangatan o manga manusiya pan, na istifadatul mal wa ikhrajul ardi kunuzaha. Yani mana pakasobra so manga tamok, pakasobra so manga kurta siya sa kano manga manusiya, ago so lupa ipliyo nin den so manga trapsor in. Sa bahasa English, trapsor. So manga bulawan nin, manga kurta nin, atawa ka manga gold nin. O ilayin tano niya ba tamok a niya, isa i niya ba sa fitna, a sobra i kafitna nin, a kabagel nin siya sa pusong o manga manusiya. Siya sa ginawa no manga manusiya. So manusiya atawa ka so satiman a sakataw a taw na sobra i lilini nin sa tamok a niya. Sobra i kaiseg in atawa ka kadeket in sa tamok. Atawa sa nakakuya tamok na doon ba sekanin. Example sa niya ba, atawa ka iya bon dalil siya ba so nalabit o Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Qur'an in ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim, "Wa tuhibbunal mala hubban jamma." Tig o Allah Subhanahu wa Ta'ala, saben-sabenar na kalinian no gid atawa ka kalino no gid atawa ka sobra i lini no sa tamok, sa kurta, sa manga bulawan. Okay. Amaika makikineg ka, seka taw. Makineg ka i niya ba tamok a niya, niya ba manga bulawan a niya, ininggay sa sakataw a taw. Salakaw a nakinegan ka ron. Niya, so taw a niya, ininggayan ken sa sobra i kasla nin a tamok. Sobra i kasla nin a bulawan. Okay, ito na. Okay, da nin kinowa. Makapaginogot ka? Da, di ka makapaginogot. Kagiya di makatago sa pamikiran ka i aden sakataw a taw a di malini sekanin sa kawasa. Aden sakataw a taw a di malini sekanin sa manga bulawan. Aden sakataw a taw a di malini sekanin sa tamok. A libre pan i kanggay on. Kena den kalugat sekanin. Okay. Kailangan makapaginogot ka, amaika paginogot ka sa gay a maori, amaika paginogot ka sa kano Rasul, amaika paginogot ka sa kano Allah, paginogotan ka bon i niya ba, kagiya niya ba isa kano manga kanggula sa gay a maori, manga kanggula sa manga kasiken den o gay a maori atawa ka kasiken den o kabangkit no dunya. Ilay no ba, ito na pitharo o Rasul sallallahu alaihi wasallam sa satiman a manga hadith nin, "La taqumus sa'ah hatta yakthura fikumul mal wa yafid, hatta yuhimma rabbul mal man yaqbalu sadaqatah, wa hatta ya'ridahu fayaqula alladhi ya'riduhu alayhi, la ariba li." Ito na i maana nito. Tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam, "La taqumus sa'ah." Saben-sabenal di kabangkit so dunya taman sa pakalapat, taman sa pakasobra i tamok niya, sa sobra i kasobra nin. Pakalapat nin sa langon o manga manusiya, langon o manga manusiya pakawasa nin siran. Hatta yuhimma rabbul mali man yaqbalu sadaqatah. So kikowan sa tamok niya na kaproblema den sekanin. Tingin kon i inggiyan nin sa sadaka para mauma i baras nin kano Allah. Tingin kon i komowa sa sadaka nin. Wa hatta ya'rida, ipanggi nin sa sakatao a tao. Ogaid so ba tao a panggiyan nin na tunay petaron nin. Tig nin na, la ariba li. Tig nin na da den katagan o tamok anan sa raki. Niya ba hadith rawahu al-Bukhari. Aden pan siya sawaro a hadith a tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Laya'tiyanna 'alan nasi zamanun yatufu ar-rajulu fihi bis-sadaqati min adh-dhahab, thumma la yajidu ahadan ya'khudhuha minh." Rawahu Muslim. Tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam, saben-sabenar aden makauma a timpo a so tao, sakatao a mama, na pelibet-libet sekanin sa para makanggi sekanin sa sadaka a kena tamok, kena sadaka a karatas. A kurta na karatas, kena so golden mismo na da mato nin a pakowa ron. Aden siya pan a hadith, tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Tasaddaqu." Tig nin, sinugo nin so manga sahabat nin, sinugo nin so langon o manga manusiya, "Tasaddaqu." Sadaka kano kon. "Fa innahu ya'ti alaykum zamanun yamshi ar-rajulu bi sadaqatihi fala yajidu man yaqbaluha. Yaqulu ar-rajul, law ji'ta biha al-ams laqabaltuha, fa amma al-yawm la hajata li biha." Rawahu Muslim. Tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam na samikal kano pesadaka, kagiya saben-sabenar aden ko makauma a timpo a so tao pelakaw den sekanin, pesugod den, pelapat den sa teni komowa sa sadaka nin. Ogaid da mato nin apiya sakatao bo a tao a komowa sa sadaka nin siya sa masgit, da, kaya da aden langon a manga tao kangawasan siran, da aden manga miskinan, da aden kailangan atawa ka da aden a tao a kailangan nin i niya ba manga tamok a niya, manga sadaka niya. Tapos aden sakatao a tao, sembagan nin sekanin, tig nin sa rekanin, amay ka kon kagay sinomiya ka sa rekami sa nauna a timpo, sinomiya ka sa raki na kinowa ko, ogaid sagona, kena kon kailangan. Tunay pekidiya ko sa niya ba, ipanggi ka niya sa raki. Ago sa to ba a timpo, makauma niya ba timpo, makasendit bo so manga tao a minggogola siran sa haram. Para bo sa niya ba manga tamok a niya, para bo sa niya ba manga bulawan a niya. Aden siya hadith o Rasul sallallahu alaihi wasallam, tig nin, "Taqi'ul ardu afladha kabidiha." Tig nin na saben-sabenar so lopa ipeliyo nin atawa ka ipagotan nin so talem o tiyan nin. Amthalal ustuwani minadh dhahabi wal fiddah. Iya dalem o tiyan nin na manga gold ago manga silver. Fayaji'ul qatil fayaqul, "Fi hadha qatalt." Kailay no nangimatay para tuna, para panekawan nin so kaped nin atawa ka para sa niya ba tamok a niya. Ipagita nin sa ginawa nin, "Alihadha qatalt?" Sabap sa namba nangimatay ako sa manga tao? Wa yaji'ul qati' fayaqulu, "Fi hadha qata'tu rahimi." So tao a tineped nin i kapapagarian nin, tineped nin i relasyon nin sa manga pagari nin, sabap sa mikawasan sekanin, sabap sa tamok. Na, tig nin, sabap sa namba tineped ko so manga pagari ko. Sabap sa namba manga bulawan anan, manga gold anan, manga silver anan. Wa yaji'us sariq fayaqul, "Fi hadha quti'at yadi." Pakauma kon so tanekaw. Tapos mailay nin namba manga bulawan anan, manga tamok anan, tig nin, sabap sa namba na nateped so lima ko. Thumma yada'unahu fala ya'khudhuna minhu shay'a. Tapos pesagadan iran bo niya ba manga tao, pesagadan iran bo into ba manga bulawan anto, into ba manga tamok anto, wala ya'khudhuna minhu shay'a. Da pekowaan iran on apiya satiman bo a bulawan, da pekowaan iran, kay di den kailangan. Niya ba hadith rawahu Muslim. Kailangan di tano lipatanan i niya ba kadakal o tamok, niya ba kakawasa no sakataw a taw, ataw ka rizki no Allah sa manga tamok a niya sa manga taw, na kena sabap sa tunasan, sabap ya di tabiya ikhtibar wa bala, ya di tabiya exam ago batalo sa namba a taw. Ilain, pagilain o Allah o paginugot bon sekanin sa rekanin ataw ka di sabap sa tamok anan. Ika-77 a tanda, zuhurul khasfi wal maskhi wal qadhf. Kambuat o pembettuan a niya sa khasf, ago maskh, ago qadhf. Tunay maana no manga niya ba? Niya ba i matawan tano sa explain o niya ba a tanda. An siya hadith o Aisha radhiyallahu anha, a pitharo no Aisha a tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Yakunu akhiru hadhihil ummah khasfun wa maskhun wa qadhfun." Qultu, "Ya Rasulallah, anahlaku wa finas salihun?" Qala, "Na'am, idha dhaharal khubth awil khabath." Tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam sa kani Aisha, "Yakunu fi akhiri hadhihil ummah," saben-sabenar sa katapusan o niya ba manga taw, manga ummah, ummat tano niya, ummat Muhammad, katapusan iran aden pembettuan a pembuat a khasf, aden pembettuan a pembuat, aden pembettuan a pembuat a qadhf, aden pembettuan a pembuat a maskh. Tapos so Rasul sallallahu alaihi wasallam ataw ka si Aisha, karoma no Rasul sallallahu alaihi wasallam, initsa nin so Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Anahlaku wa finas salihun?" Mabinasa kami kon, ataw ka matay kami kon, na aden manga mapiya a manga taw sa rekami? Tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Na'am, uway, amay ka makalapat den i manga kadupangan, amay ka makalapat den i kanggugula sa manga iniharam o Allah subhanahu wa ta'ala." Niya ba hadith rawahu At-Tirmidhi. Tuna i pembettuan sa maskh? Al-maskh so kasambi sa buntal o sakataw a manusiya. Kasambi sa buntal nin. Niya bon ba i nalabit o Allah subhanahu wa ta'ala a pinanutol nin sa rekitano, katawan tano bon so tutulan o Bani Israil sa Ashabus Sabt. So manga taw a sinaparan o Allah subhanahu wa ta'ala siran sa pangawat siran sa gay o Sabt, ugaid na da niyan pinaginugotan so Allah subhanahu wa ta'ala, sinalimbutan iyan so Allah subhanahu wa ta'ala, tapos ya inisiksa no Allah subhanahu wa ta'ala na pimbaloy nin siran a manga ubal. Ilay no ba tuna i pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala siya sa kitab nin ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim. "Wa laqad alimtumul ladhina i'tadaw minkum fis sabti faqulna lahum kunu qiradatan khasi'in." Niya ba maskh a niya na uquba min Allah, siksa pun kano Allah subhanahu wa ta'ala, kena bo siya sa manga Banu Israil, manga taw no Israil, kena langon a manga manusiya a penggugulan iran so iniharam o Allah subhanahu wa ta'ala, penggugulan iran so dupangan a inibawal no Allah subhanahu wa ta'ala. An siya hadith o Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Yakunu fi ummati khasfun wa maskhun, wa dhalika fil mukadhdhibina bil qadar." Rawahu At-Tirmidhi. Tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam, saben-sabenar siya sa manga ummat ko aden makaoma sa rekiran a khasf ago maskh. Tain kon siran, tain masugat nin, so mukadhdhibina bil qadar, so ahlul qadariyah, so di niyan paginugotan so bagi, so inibuttod iran so bagi. Aden pan siya a hadith o Rasul sallallahu alaihi wasallam, tig nin, "Yakunu fi hadhihil ummah khasfun wa maskhun wa qadhfun." Faqala rajulun minal muslimin, "Ya Rasulallah, wa mata dhalik?" Qala, "Idha dhaharatil qainatu wal ma'azif wa shuribatil khumur." Rawahu At-Tirmidhi. Tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam, siya sa ummat tano a niya, aden kon maskh, aden kon qadhf, aden kon khasf. An sakataw a manga Muslim, inisa nin so Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Kano into, Rasulullah?" Tapos so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sinambagan nin sikin, amay ka makalapat den i manga tagsengal a niya. Makalapat den i manga machine a niya penggamiten ta tagsengal, amay ka makahalal den so pakalangot, so khamr. So khasf menem, tonaa i pembetowan sa khasf? So khasf, so kaopak no lopa ago pekanen nin so sakataw a taw, ataw ka pekanen nin i manga taw, kaum, madakel a grupo manga taw, ataw ka pekanen nin so walay, ataw ka pekanen nin so darpa. Yani maana na amay ka linog, tapos kaokan so lopa, na tu ba kakanan tu, tu ba i pembetowan sa khasf. So Allah Subhanahu wa Ta'ala, inisiksa nin bon i niya ba siya kani Qarun, ago siya kano walay nin. Siya bon sa totolan o Allah Subhanahu wa Ta'ala siya sa Qur'an, ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim. فخسفنا به وبداره الأرض. Tig o Allah Subhanahu wa Ta'ala, saben-sabenar na inopak ami so lopa ago kinowa nami, kinan ami, ataw ka inipakan sa lopa si Qarun ago so walay nin. Sabap sa tona, sabap sa di nin kapaginogot kano Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabap sa kinambinasa nin siya sa dunya. So qadhf menem na so ba so kaitog ataw ka kabengel sa manga watu. Magisa mon sa pinggolalan o Allah Subhanahu wa Ta'ala siya sa qawmu Lut. Katawan tano si qawmu Lut, penggola silan sa so mama ago so mama kaliniya silan, kena menem mama babay, kena menem babay babay. Di, so mama ago so mama, so ba so qawmu Lut. Tapos siniksa no Allah Subhanahu wa Ta'ala silan sa niya ba qadhf a niya. Tig o Allah Subhanahu wa Ta'ala, وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل. Inunugan nami kon siran, initogan nami kon siran sa manga watu. Do pon sa sijil. Niya ba a manga siksa, khasf a niya, qadhf a niya, maskh a niya, niya ba manga siksa na ya nin kasugat so manga taw a nakalapat sa rikiran i kandodopang a niya. Nakalapat sa rikiran i kanggogola sa haram a iniharam o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nakalapat sa rikiran i kapanalimbut. Nakalapat sa rikiran i kinalampas iran sa hududullah Subhanahu wa Ta'ala, a inibawal no Allah Subhanahu wa Ta'ala pelampasan intu ba manga hudud. Apiya bon aden sakataw rua ataw ka dua kataw, telo kataw, pat kataw a manga mapiya a manga taw, ugaid amay ka makalapat den i kadopangan, amay ka da den pamasapar sa niya ba kanggogola niya sa manga marat, na saben-sabenar so Allah Subhanahu wa Ta'ala sugat nin siran langon, iped nin siran langon. Magisan sa hadith a tu a nalabit tano bon a pitaro no Aisha radhiyallahu anha, kinaisa nin sa kano Rasul sallallahu alaihi wasallam, "أنهلك وفينا الصالحون؟" Nagaip so Aisha, mabinasa kami kon, ataw ka matay kami kon, ataw ka masiksan kami kon, tapos aden manga kaped ami a manga mapiya a manga taw? Tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Na'am, uway Aisha, uway." Amay ka makalapat i khubth ataw ka khabath. So kadopangan. Siya tano bo taman niya ba episode. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.